Di hutan malam, Hoot si burung hantu berjaga. Dengan mata tajamnya, ia selalu memperhatikan hewan-hewan di sekitarnya. Wah, aku ketinggalan jalan. Di mana sih rumahku? Jangan takut, kelinci kecil. Aku akan membantumu kembali ke sarangmu. Ikuti aku. Kita akan menemukan ibumu yang pasti sedang menunggumu. Terima kasih banyak, Hoot. Kamu sangat baik hati. Hoot merasa senang bisa membantu. Jangan lupa like dan subscribe ya.